التي لم يقنع بالحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. كتاب التوحيد، شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله. A ti babun, babu ni ke ya, ma jaa, ho ŋa hube ga ri, fi man, yemmen kiten di, lam yaqna, a ga ma kari, bil halfi, ti kunanden ŋa, billahi, ti Alla. Seren kunanda ŋa ni ti Alla, a ma kari ti kunande ke, an ta ya, an ta saka ke ŋa, ma an da ho tana koy. Walla kunanda ŋa ni ti Alla, an bara kunande ke, hibe ga ri ken kaman kiten di. A taxandini hillo. Hanan ni kannan xaxayi, a na ɲa min annahiyati shar'iyya, gelli sare an banŋen. Misale da, a ga daga kitanan noxu ɲi. A ti banen nan kunanda. An ken ballen taxa ken noxondi. Sare a ɲa ga ti, sere sun kunanda ŋa ni, a ga kunanda ŋa ni. Ken ɲemere ŋa. Misal di kitu ɲugono a da, a ga daga na an daga kitanan ni na karen do hoy ŋa na ri seranta. A ti ni banen nan kuna. Kitana ɲa ga tan kunanda, an ken lante ti na amma duŋe ta kunanden ŋa. Wajibi ɲa na an na wutu. Amma gella ga na ni yeren ga he, kuren kamman piɲeni, higo kundu ɲeni. A ti nanti sare an banŋe ŋa ga kitini. A taxandi katta alhalanu karaja. Hanan ni kanna ŋa, an na tu nanta kaman ni garanten ɲi. A garanda ŋa na, misale di, an ke ɲimme ya ga ɲa ɲere, an da sirnda tina be, a kuna wuturo i da salli be, an ɲimme da ŋari yere, a da salli yere. Ken ga na kunanda kontina a da lejima an na tongondi. Abadan an ta dungene te, parce que a ga, an da garen to, a garen bangante ɲen. Hillandin ni kebe, a garen ŋa ken nan jitandanda. Sikka ŋa di yala a gara ma da tonguɲa ko nxa a jitandanda nanta a garanda ŋa ni a ken bire ŋa sare an ta lejimini, an na ke kaman tongondi. Sikkandin ni kebe hinun pilli suɲoro. Sikka ŋa ndi tonguɲani ma gare ɲani, yere be hakene ke a wajabinan kamma an na tongondi. Naxatandi a tonguntaxu ŋa ken nan jitandanda, wajibi ɲanan kamma an na tongondi. Karagandi an na to a gara kebe koni tongu ɲani, wajibi ɲanan na tongondi ke xaxati. Idan an da kaman garen, an da ta gara, an ta tongondi. Hillandi xadi, a jitandan maxa nanta kaman ni garante ɲa, an ta tongondini xadi. Amma hinun pilli su ga na ɲoro, wajibi ɲanan na tongondina. Walla ken ŋa a tonguntaxu ɲen jitandan maxa, wajibi ɲanan na tongondina. Walla an na ta da tongu ɲa koni, wajibi ɲanan na tongondina. Amma kebe garen ŋa banganda ŋa ni walla ga jitandan maxa, Huwaysa a do Muhayyisa, faren ŋa ti Yahudunu ŋa barinde ɲana ga dangani wa kunana, tankarage kunande ya. I ti kan moxo, Alla fare, kan moxo xa ga no ku ga dungene ti Yahudunun xa ga kunanden ŋa. Faren di sabatindi kan kamma, i bara Yahudunun kunanden ŋa, i ma dungena wutu. Idan i gare ɲambangi dangani, nanti garanto ɲa kene, wa garana gare, wa kunana garen di. Idan be su ti nanta ga na kuna ti Alla na wutu. Kebe ga na ɲi o su a tu garante ɲane, a ga kuna kebe di gare ɲane, an da kuna, an da kame kunande ɲa, an ta wutu. Bakari. Idan an ŋa yigonu ŋa la ti seren ga kunanda dan ti Alla ho ho, an na tenke mutu a tan. Donc hari ŋa na tu nanti garante ɲeni. Hari an da banginda nanta da gare ɲa koni, yala ken jujuli ŋa wutuwa. Abadan nta diga me ŋutere ŋa. Idan kunanden tunta wutu. Hinu gono adina xure ɲa kamma, seren ga kunana ti Alla nanti kani ke, a ɲimme a tu garante ɲana, a da gare ɲa koni. Wajibi tan na tongondi. Wajibi ti ken ŋa. Amma ga na ɲi ken ŋa heti, seren kunanda ŋa ni ti Alla, an ken ti a ya an ta tongondini. Sasa yala a ga na ɲi Alla xore ŋa an ken maxa kuna ti Alla, an ken taxa wa na tongondi wa, a ga na ga da tongu ɲa kanda. A ɲimme ra ta ga da diga be kanda tongu ɲani. Walla an koni hakarallandi tongu ɲana galle ke. Amma tagumance su ŋari kebe ga koni nanti garante ɲani walla gare ɲani ke hiya. A ga na Alla xore ŋa an ken maxa man nan ga nta tongondi. Sere su Alla xore ɲa ga na maxa, Alla daronte ŋa maxa, i ga na kunanda ŋa ni ti Alla, madama a kaman gare ŋa ma banganda ŋa ni, an ŋa wutu. Sere be ga kunandaŋante Alla kaman garen ma bangandaŋane, an bara kunande ko du kenda ko Alla xoore ta maxa. Idan ke kitaabe sene tawhida do tawhidin tayme. Sere be ga kunanda ti Alla kaman da tonŋu ɲa koni, an bara wutu sasa Alla daronten ta maxa. Makahi. Hona di me watini sere ndangani tino ta ga kuna ti Alla i saxunten ta kenŋa. An kuna ti ke woli fulana yi. Kun toronŋa di. An kuna ti ke woli fulana yi, an kuna ti ke, an kuna ti ke, an kuna ti ke. Hona di watini an kuna ti jonŋu ɲe. Soro ɲugona di me i pinten ni nanti an da kuna ti Alla i gare ɲani, me an da kuna ti ko fo fulana tonŋu ɲani. Kun toronŋa no ŋa i dinan kirsu kudi hoyno ku. Ku be no hakene ke kun taxawa. Serenŋa kuna ti Alla i xo garna gara moxon be, insha Allah. Kuna ti Alla i tonŋun kamma. Serenŋa na kunan an ken xaxa dangani ti Alla i dunya ta xalle ke. Maxa bara xalle ke. Kuna nan na Alla daro an kuna ti Alla, maxa kuna ti xotanay. An ken xaxa be a ga kunan dangani, an xaxa na Alla daro a ga kuna, a ga da kuna ti Alla ke be ya, an na tonŋoni. On daga. عن ابن عمر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تحلفوا بآبائكم، من حلف بالله فليصدق، ومن حلف له بالله فليرض، ومن لم يرض فليس من الله. رواه ابن ماجه بسند حسن. إذن، عن ابن عمر، نمغ عبد الله بن عمر مغا، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، nanti Alla farenŋa, tiganden do kisenŋa kamma, قال، faren ti: لا تحلفوا، xa maxa kuna، بآبائكم، taxa habanu ya. Faren ti xa maxa kuna taxa habanu ya. O ku xa hay kene, o Soninkara. Honne a gindin paba naxa, a gindin madin paba naxa. Walla a gindin paba huren naxa. An ŋalinte da hure su kunandi ho heti. Awa de fenni ke ay. An paba murunten ni o. An paba ni doso ɲimme a ga kampi kampini do gunnen ŋa o. Hari an paba gana a ga sette xaso ɲa kamma maxa kuna tay. An da ga saxa texe ɲimme a da an da kame hinne du kunandi ho he. Maxa kuna ta an pabanu ya. Maxa kuna ta an kisma ya. Maxa kuna ti modi xore ya. Ita an na maxa kuna ta an paba me wande habe ga. Ha? An ɲimmi me haba kebe ga dan cara. Xa maxa kuna ta xa habanu. Faren pay ga ra kenya ko. Nke xa du to koyre ma jamane tanay wande habe nan kuna ti kenga ɲimme haba. Sanna maxa kuna ta ɲimme haba, an ga daga na kuna ti wandi habe do wandi ma do hube tanay. Yani hakkile lampu ɲani. Modi xoren da ɲo ɲo ɲo, est-ce que a dan tinta ko an paba moxo? Tanna maxa kuna ta an ga ti dari hakkile ŋa. Ti xara moxonu ku ti kuɲa hakken xoren ni di nan ti manu di habani me da ke ari hakkile ŋa. Ma ke ay. Alla xoni gana ko nuxu sa nda lampin ko a tini kam moxo. وبالوالدين إحسانا. Ana sarnon pilla karndinay. Nuxu su kyan koni. Alla ga ni me ko nuxu be ana saron ya kan kanta modi xore ri tina nta kore ni kattay. Abadan. Modi xore kebe gallo no hilla kapendo bidi andi. Alla tan nan bari baka kenga. An kenga de gana kuna ti kenga. Xa maxa kuna ta xa habanu ya. من حلف بالله، yemme be gana kuna ti Alla ya. فليصدق، a kaman na tonŋun koni. An ga na kuna na ti Alla tonŋun koni. Nan kuna ti Alla garen kamma faren to maxa ken dabari sallallahu alaihi wasallam. Yemme be ga na kuna na ti Alla, a tu nanti Alla ni tunka darenye, Alla ni tunka xorenye. An xora, an na garambin, an nan kuna ti Alla kendi. Alla xore ŋa ne sere su maxa, dare ŋa ne sere su maxa, wallahi, hi ga nan kita tonŋu be heta, an ta kuna na tay. Maxa haran ɲimme tampini. I ga na ta kuma an ga ti nin cobe ɲa, nin cobe ɲa, kan ta dugene wallahi ke ken konni gariya. Abadan, an da ɲa moxo, har sangen noxondi n da ɲa moxo su sura an ta konni, soro ŋa da pintenni, a ga kuna ho ho de a ga ti wallahi ken ni tonŋu ɲi. Muminin nan xawa ɲaana ke moxo ay. Faren ti sere be ga na kuna ti Alla, mana ŋa na kuna na ti Alla, فليصدق، a kaman na tonŋun koni, maxa kuna ti Alla garen kamma. Ɲamari hanan ni keya. ومن حلف له، yemme be ga na kuna dangani بالله ti Alla, فليرض، a kaman xaxan dunŋe. An xa sere ŋa kunan dangani ti Alla, an xaxan dunŋe ti kunande keya. Nxa ken a garen ŋa ma banganda de, a garen ŋa na banganda, ken ta ke noxondi. A garen ŋa banganda, a toxono ŋa. Misale de, seren kunan dangani ti Alla, i ke dan ke baxa honte, i dan ke saye honte. A kunan dangani ti Alla, i dan ke na kunde, i dan ke na kundwa. Ke garen bangante ɲani. Yala ŋa dungene te na wutuwa? Abadan, an ta dungene tay. Walla ɲimme da ŋara da honda bara, kuna ti Alla, i ma dabar kundu do kundu. Yala, ken ŋa hadisa ke noxondi, ken ta noŋa. Idan o dina ken ta ho, ho adi, ho ra nirni men nanti ke hadise men tan hube ga sene ku hindambu kamma. Amma ke dina da so a kone an ga tu alhamdulillah, an ga nta to a to a mundu. Yemme be ga na kuna na ɲamarun pay kene tongun ko nan kuna nden noxondi. Sere be i ga na kuna an xa dangani ti Alla ka mangare nga ma bangan dangane tongondi tay. Sahih, dungeti aya. Wa man lam yarda, yemme be ga ma dunge, i kunan dangane ti Alla ma dunge ti Alla. Falaysa min Allah, ken kama ma ɲa gelli, Alla n xibarandi gelli honne, Alla barinten ŋa kama ŋa. Tonŋun ɲa ni a kaman kunan dangani ti Alla yi, a da tonŋun xa kunan dangani, an bara kunande ke ya, ken biren ŋa Alla barinten ŋa bakka ŋa, an ta Alla n xibarandi gelli honne ya. Parce que Alla xoore ga na maxa ga kuna ti Alla ŋa dungene tay. Idan hi ke ne hede, o ga ne undini me maxa moxon be a ne hede. Kunanden ni ho xoore o ku dina ke noxondi. Amma o ku an da ɲa sanga tampon ŋa. Kunande lenki a gabo buru, har sanga tampi soron ŋa kunana, hono ade hari masalante i kunana. An ga ɲi tonŋu he. Hono ga di, i wa kunani dangan ti Alla yi. Kunande nga boyen maxa mera nta xa saxa yi xadi. Parce que a ɲa partout nukuntu kunande ɲeri kita. Soro ɲugona di kunandu njatene, i ni kunandu njatene, sine ndi gara kunandu benu ɲa. An ga to ku kunan xoso en tadi. Kunan xoso en to ku maxa, ke a na ga gabo maxa. Ken ga hangana kuna, an ga ga hoyi. An ga kunan xoso, an ga da miskinu ta migandi. Manga di hetu hata. Malla ken ga an ga da kome xanne horo. Kusu ga ma kita an ga da bito sikki sumu. An ga kunandun contrôler ne. Mais sasa ke an ta go maxa. Nanti na kafara mbugandi nga na kunan xoso ke an ta go maxa. Ke ga an ta go maxa ke a du kunande nga ɲa sangata on ponga. Ay gonu maxa mana digame ɲo haram parondin sasa. Ko kunanden na digame param parondi bane. Kun kamannun xa ɲa sababu gabe ya soron ga nta xa dungene kunande nga ti Alla. An ga na kuna ti Alla moxo moxo i nta dungene tay. Idan hine hede fare ɲa nti Alla barinte nga kama ŋa. Wa man lam yarda falaysa min Allah. Yemme be ga ma dunge ti kunande nga ti Alla. I kunande nga ni ti Alla amma dunge te a kama nta gelli Alla n xibare nga gelli hoho ya. Alla barinte nga baka kama ŋa. Rawahu Ibn Majah, Ibn Majah da hilla bi sanadin, ti sanadu ya hasanin, sanadu ke be sirenga. Sorongo kuma ga yere, i ga na kuna ta Alla na ti tin pajun tan kuna ndi mexentenga. Maka he, to ni digan bure ay. Seren tan dangani wallahi billahi al-azim. An tin pajun tan kuna ndi mexente, kan nan ni ho mexentenga sasa. Ha? A ga kuna ti Alla be wa, jalla jalalu. Makkan na ni ko mexente nga. O nta toga ti kebe ni kuna ni mexente ke ya. Seren ga kuna ti Alla, kan ŋuɲe nan ke ŋura ga ŋuttu, an nan ti kuna ni mexente. Kan kan muxa nan cira hondini, an nan seren nan kuna ti Alla, an nan ti kuna ni mexente. Hinu o dina ke noxondi, o ne gunte ŋiya, o dina ke bonno yere ɲi. Sallen gaben pay, sumen gaben pay, sadaxinden gaben pay, Allanpin gaben pay. Amma hinu wano ŋa o ne gunte na kuɲe, balon ke ho kitte yere ɲi. On daga. فيه مسائل. Fihi masail, masala tantanta ke babu. Idan ken babu na hante, an ga daga na kitabi gabe de, an ta ɲi na ga duran babu ɲana ke dangani. Nanti nda kitabi gabe wartini, kunanden babu, an ga na kunana kuna ti Alla, kitabi gabe a kertini. Mais na ri ti nanti ke babu ni kan nan xa ga sere be ga kunanda ti Alla, an ga ma dunge tay, Alla barinte nga bakanga. Gella kama nga kuna ti tonŋuɲe, kitabi gabe nta artini. Tinke da kan dagan. Kitabi gabe, kitabu nga artini me ama gabo. Idan ke kitabu gumanu gudun kulla gum pay kene ke. Parce que sere go killu men ta ke kamma, an ga wajunda na ngalla, an ga diga mana, a diga munu kuna ti Alla, maxa kuna ti an pawe, maxa kuna ti Alkabe, maxa kuna ti kay. Amma nanti a hay gana kunan ken kada ngani ti Alla, an ga na bara kunande kay. Kan kitene, an ga sere gabe ngalla ta katine. Kenyani ke kitabu na no gon ku, an no gon ku, lun kulla gonga. Ke ɲuru ante ɲani seri. Masala tantanto a ke babu di. الأولى النهي عن الحلف بالآباء. الأولى, ho hana النهي, hatande ŋa, عن الحلف, baka kunande maxa, بالآباء, ti habonga. Habo kismo kunandi wo heti, diga mar wandi habeya. A haramun tenyen. والنهي للتحريم. الثانية الأمر للمحلوف له بالله أن يرضى. الثانية، الحمد لله. الثانية, hillandinga, الأمر, ɲamarenga, للمحلوف له, kunandenga ɲa yemme kebe dangani, بالله, ti Alla, أن يرضى, ɲamarnde ɲa nan ta kaman nan dunge ti kunande keya. Sere ga kunandangani ti Alla, i duŋe ti kunande ke ya. الثالثة، وعيد من لم يرضى. الثالثة, sikkanden ŋa, وعيد من, yemme ɲinan ŋa, لم يرضى, yemme ke be ga ma duŋe ti kunanden ŋa. I kunandangani ti Alla, an bara kunande ke ya, faren ti, فليس من الله, a kama nta gelli Alla n xibaren di gelli honne su ya. Alla barinten ŋa baka a kama ma. Ke babu ɲeme.